Good morning, everyone. Ko gata hebe pongpongin. Ko huat ke bes alem hipa gon gom. Hai gon. Lem hipa kana ko Thomas mai. Ko polok kamaya he usi he. Ta ko na ku whāno tae mana wahe ka leo emo mano ki rongutu. He lem whihi pakaki. O whaka ene ke te pete si o ki take he. Fure mhomo koeni. Taru kawe ene. Lele takai tako e whāno tae rifia he. Ake mako ipo eno ki le muka. Hoi. Tako i tuha kakain ke tuku i me peka te au Ke mau wheta kai. Ai ke i roi Thomas mahe whehi pakaki. Vave koe mako ne mau pe whai laiwi koe vave en tamte. Eku ehe. Tā koe oku. Tā koe poto pere muhi pae. Mana wahe ka aike ngutu holono le muhi pa. Ai mau pere muhi pa ke i roi. Ko oanganga mai peka se inmiri. Koe manga te se inmiri ki tu ae. Mantu. Anga whakawhiwhi. Koe tau nofo fui maman koe ni. Tau whenga peke tau rei lo Ka peke tau rei lo. Ka tau mafuke holo mo tau whanki ngutu. Pea ka paure oku ke pehe koe oku ke I vivi pe koe he lere he kovi. Pa ke hume ko kok whare he tani te uke atua mana tui. Sen meri ta ena. Ta koe o poto pe tunga I kuhe. Longo kai. Ai nie ke lere. Mana tui Koe me a lea ake whanki I kakai kovi. A lere koe mea koe elo Pakai ke lape iloho lem hipa. Ko manga pekito a halu I koe. Mantu ia hipa koe. Vave kono hanga koe hipa koe polo kamaya.
ana tu I fai be vai inga keimi pa bege o laivi atu e ko kata e he ai hio wan ke lem hui pa ko wan e fia po usi mohe uri pakini tuhi tuhi mangau ngau mata elo ai mau pe o fu u lai lem te ege ke ilo ko se miri he ara ke mo fu mata I mohe uri ke te ke fai me mohe uri atata ka ke mohe uri whakalangarea si ie ko kita koe na e whanau ie fu manu e te whae mohe uri ta e kau I kai iro penai. Puna kak manua wa I tore me fua wa I maka whia. Ka eke puna ke o re he mata I manu. Kai manu. Fu mata I whare malo lo holo. Sioange ko o whaka o wha. He aike ke puna holo he. Mea e kakai sioange. Ta koho tuha ke tuku mai peka au he. Ke honga halu e he hange ake he. Ke ilo maha o fuusika hange mama fatua kuri I ho whela ka ege ke lere takai holo. Whia po alhake moe fulai mingi elo koe wakai hifu ko nga remu ho tore ka te lere holo ko vi moe. Alhake pe koe ai holo ho o whanau mata I whalaki seni vai ua hoko peka koe. Kai ke tau whaarea Ko tai tau ni hifa kakai. Ko nau maha ko nau whakapiko ia pehe ko nau ilo. Ko wat ka koanga mahua ko nau holo mui tahta. Kai tuku e nau. Kai tuku e nau kai whare malolo he. Kai mea ia taha e whangi ka kai ni. Nā nau pepe nau tō te nau. Ko nau tolpe fo I man koe ni. Tālu e tupu moe. O holo he elo mo pehe mo tolo. Whesio atataha o mo palaku. Ko tai tauni a te whukau elo la lahi o e. Facebook a he. Kata e he pehe. Kai ko ana na pluko ho pena tolo ke gitu. Aha na wono.
Aku kamata peke nau mahino whakawheta I whakamalo mo ilo he kei holo mui se mui tu e fo la hiki ai. Koe ai koe koe whakawhekiki. Na muto e aku whakawhekiki mai whea. Mo loka aku whare au tau tapta whakpeikai. Pea whilahe koe kakai palaku. Kakai kovi. Mana tu I mau pe. Koe kakai e lo me kakai kovi. Tēnā whakatata pēnā tolo koe kakai mata elo. Kakai anga elo. Kakai ngutu elo. Pea tēnā whakatata pe kuanga na muia. Kai koa kona tuha. Seke me arere e tau nofo. Tak ta nofo no turiki. Tak ta mainen on. Na wobe foke fie haamui. Ko nau oho holo peha whainga mea peke nau koloa peke nau asia. Kaha mea ia e sia ai e matakari. Ho pe hua taha whahinga mea, ke whahai ko ia. Hua taha mea, ka ai. Kai kaha mea whakatoko lahi e sia. Nā o hake whangaki I mea koe. Tāna ki paanga u chama kope koe. Tae. Tu koe pange o ku hangatone tau lai paanga ki ai o. Mol malu ai e. Tau mani e toi kāka I tau tolu he pange. Pe o ku tāna ki ka ku mamari tātai taha pe. Ke te whanonga whainga mea o hoko. Pau au pita pange. Pakahau koha mea una ua bahi e te sirini e. Whangi I kaga ia koe niu nau. O pia tāna ta imsipa tau whanonga nau tau. Koe nau tau pe koe aku nau. Tūlolo me mea koe ia whakau kai ta fwoi mea ta. Whanonga pia he kā koe a kautonga he. Kai paanga koe he uchama o ape koe hatapalu. Ke nau ilo ko mei puri kau taki moe paanga. Koe tu ui e whangi I. Mea whare malo logo ni. Ko nonga I whawhitu kotoa si ke whalonga Facebook ka. Kai tuku koe aho koe tau wālau, koe aho koe tau wālau. Tau ak ta ake. Hangi koe mauha mea ai. Ta koha nau tuha e ke pehe. Kape furi ke nau telefua. Kana wolongo. E koe ni ko taitau ne to nau whangi ngutu. Ka koe nau poto pehe longo e.
fio hif ke tota oku. Frauri be fio hif ke funky matakari ko nuk now ma tau ma be ori ma be kata he ko malo hifa fetu ko toa ka wai be ki to kota na eke pu ake te foi hingoa kai te uhanga pu aki he ko osu mahalo i pe ka ko o ku ikai ke ufi mahalo ko vi he pai ke ilo pao ke anga ko ta ko hi os ilo sen muri ko hai but like I said o ikai ke ufi ma ke uhanga o to kwa ki hakakai ta ia ha whaka mooni he kuika ki whea. He nā mei pu ake te fo hingoa. Ka kou osi lava peke utala, he kou osi lava peke u ilo ehe ngai ahon, ko kamata peke ki holo mui ato. He kou ne osi ilo i te mau iloi, peko aho koe te mau ilo pawai. O peke taha veve iua ia. Hianga oi whakaukau. Kau i kai ia ha whakamon ke ri maha mea ke mahino ko toko tako ia. Ka osi lava peke utala e awe ngai toto o ngā. Koko meni mo e whangaki i kai whare malo logo ni uku. De lere ai. Whakaori au bido ke usio. Pakai ke ko mena kui ko toko no ia ko fai la ka me ke fulo to fareo fali to ai o fai eko la inga game lere ate foi live ko kamata ke malo lau hi foi Facebook ka tuku oho whakaman mai whangi ka kai ko na nau oho mai mahalo pe ko nau mai hino mahalo pe ko nau ilo he kai ke holo muia sen miri pena kai pe ke nau tui nau tolu ke foi bea te kai ke holo mui ko nau toki ilo whamato ato he ahon he kai ke holo mui ko nau pe he ke longa nau re muhe o so nau mene to hono ta aki he langi lau pesai ke mo tete pena e anga whakawhewhe ho mo puna ke ko ai me. Tau pe kovi ko tau kovi. Sia, como nonga pe mo turiki, nonga sen muri hono turiki. Como puna kaki mai pe kilo toko, puna te kuini. Pe ko ai ke ko me mo pore holo honau. Whanga fu umatai, whanga fu sika i ala mea. He ko hata un vare he whai e ko vika. Mea whai ngofua.
Mary no mo fi o fani o fi hono puke puke. Mel te siki e te wheo me matakari. Whahinga wheitu upe o swai beke i ai. Nā fuke ea ta wheitu koe o whakatupuke. Fuke ea ta wheitu koe o whakatupuke. Mani e. Kapate nau tuku noa e umea e kakai e. Pe koe lere hola e fu us tore ngau afi koe nako. E whoka us. Mahalo nai pehe fu vare. Ure fie pari koe ni te uke ato. Kai tene iro te upuna me po kapeno us pari loto henge. Us pari fie pari ge au ge. Fe mari. Pe koe ake mea koe lere takai horo whakasio e pare mai kakai. Se lai ko haupo ai ma ape fu Facebook ano. Ai et pa foi mea nau lere anau whangi usi. Kai ke awa ke a whakasio hono fu mangau i me a whai ko. Ta e au hono tui he kakai tangata hano fu abatunga i kukai. Mono tu fefine pari pokpokua. Kena maa he rere holo he ero. Kukai ke toi whakapuri e na hu holo wha oi kovi. Koe ana mole rao mua pe mo te holo mui. Pare sen mire holo mui. Hongo ki i remu. Moi futu fefine kuo. Lere holo na. Lere ua holo pe homo. Usika e lawe kari loa. Lawe o lotu. Tu umai me ka men. Hongo mangau i mea. Uno abe ko mo lere holo mo usi pa mo fufulo mo mene ke ma. Si ka koe futore periperi a koe na ko siu. Ma si inye. Whaka ofa mo ni pe na ulere holo ko hu holo he. No whanonga pe kakai ka to ko meni elo pe mo i lakwat e nau whanki na usi ke. Pe he koe seke tō lahi a kakai he ongo me ani. Pe he kakai koe mooni e na usi o wha holo ko na uto. Whaka ofa mooni ata mai. Kakai maha ki pe he utoke o te wheo mo na tō. Koe kakai palaku. Pe koe hae au ka e o holo. Kakai o, whakasi o mo, re muho mo, whihala ki mo mo, tō no. Kai ke i o pio whai lotu. Kakai re mu lotu loi e elo. Mea ko elo ia i peke utoi. Sio ke kakai pala ku pehe o ke lotu. More i pe te tui a kita me siasio si sukala i se ka ma oni ngahi au ki muini he. Neongo koe fusiasi a koe. Pea neongo koe fusiasi. Koe ke hanga he siasia o maha mea ke te arato ke kovi. Pa koe elo ia koe nang nao whai whakafo i tui. Tau mani o pe mea siasia ke nana tolo whai mea koe ia. Ka koe whanga ki i matakari ta e nonga. Ho ke he lotu koe ki te iro koe tuka ha mea ku. Ho ke he lotu o tanguto whanongo ki ai. Nau po tanguto he lotu, tanguto mua he lotu huki ato nau maha ki moe. Ta e wha o ha mea ko nau ulo. He fu kakai palaku.
O si pau peke nana tolo fai foi mea. Kena ongo ia na fukakanong na manini ia lere holo. Fa holo eloge uta kakai. Pea si o mai ki fa e usile mfavarelo il felai koe. Re ake kakai koe siko atakai pea na tupu ai. Tupu pea nau koe familia nau fa e koe kapuloia. Family koe nau mari peka family o si o pea ke mo family koe ya. He u kere koe ni o ngai family. He ko to pe fanga toko wa fini motua. O si o pea ki family koe ya. Ke tau ta mate he turiki koe. Tau kape tau ta aki mo ngai family ho nau tuunga nau kere. Hai mea ma uai ka ke o fai lotu. Mahino e nau otua ake kolo e mamani. Toi tupo ake he atakai. Koe kakai o kunau loto kovi me heka. Seke mea pena e mau he nau kuie. Nofko whawhekik he kere mo e whao ho nau tohe elo. Sio palaka pe ho nau whangamoko punao whai e mea goia. Whenau he mana wa ipe fo i elo ka nau tolu. To e hanga nau whaeo. Ka e whangamehiki ta ngā mo e mea po akif ka nau tolu. Alake pe ki whanau whai mea tatau. Ki family elo mo ui. Ko e mei i e fu kau pangi goia. Whanau goia. Fo i taha mate a pe ko ilo. He whanau goia. Ko e toko taha rerei. Ko e ki i matua kona me kau fusia. Mari kona Amerika, Ko folau e ko tangata rerei a folau. Neongo e mea a folau ka ko tangata rerei. Te sio koe ke he. He nai puna ke whak mo Amerika. Lomi ipe e. Folau Amerika ke puria ki mui longo e longo e Amerika. Patau sio rea ke tangata rerei. Koe whanki i mātu ai koe mātu a o kuanga rerei. Ka tau kawe koe nau mariat ke ki i hako. Elo mo ui mo ki i hako. Ulu whewheka mea koe elo mo e. Ulu mahai. Kai tipeni pe fok me he. Kakai ko whai kia i. So when e tawa tu tauwhi he e motua longo hi foi vare koe. Koe wakai ko nau whonu he mere ke he mo e mala whakalangare aga nau kei. Puna hake peho nau usi he. Kata tu pese miri siat ke whangi matakari he whakamana wahe e nau whangi mea whai. Ei mere whewheak ko ofat ka koe toko ua. Ko kamata ke puri a te kakai whakairisia koe Facebook a unau whai e mea koe elo. Pea ko nau tai taun tahat ko nau tak tahaturi. Ko puri a te kau usi ko ia koe hane ko lau. I whawhatua. Maula a he aon. Kei ke ilo pe whewhe kolo kau angelo pe ula a mai ho mouturi ki pe kai. Ko hua ten ke fupesa Tomasi ushape kona ko Tomasi. Hai guanien ha mo feitu Tomas Mahe. Ko hua ten ke ne ko nau puria tata. Ko puria kau kavere motu. Ko puria kau hula pam telefua ko nau tangutu i mani e fu hako elo whakamana wahe. Na nau tu tau ake ko vipa nau kalanga. Puna ake, he ke mau holomui.
Koe mea nia na mawanga kei mani ko whewhangi ka ngut mālohi koe ni. Ko tuwa nau simo uri mo nau whangafu te whito i tunga i ku tawhatawa uri mā mani. Pa ko sio e kaka iwa ko nau. Tangutu hifo whakalongolongo nau re muga ko tuwe e ate kakai. Pea ko nau punat ko turi ki mani. A mea koe mahalo kovi moe. Mea pe fok mere he nā mu oski. Pea haa koa tō mas mahe ka koe toi haa. Sio mai. O kou whakariri. E pe ki motu. Ai koe ki motu. O whakamana wahe. Nā ai hau fok mere tō et wheren mai pakai ke utari. Kai viri taki pe. Ka koe toi ha. Ko ilo i maa mani ho nau hako ene whakamalaia. Ko huhu at ke fupesa tō masi. Osi poloka mai a osi elo i rifia he. Me eko nau whakarire ki motua. Talue ai whai e politiki ko usia o kuhu holo he. Whahinga me a peia he. Ko usia o kuhu ato komene atu he. Komene atu he. Kape atu he. Kape atu he. O au pao hao kape pesi ke kakai koko whake mo ya. Koe rea noa ia kalasi. Whie whai haka mea taha koe ni hua to rea ai. Whai haka mea taha hua ko rea ai. Mani. Whetutak i mai whine motua mei tonga. Mei wao tu tala mai ka teo sen miri. Ko wao tu ene uktue fo lahi ato o kape usi. Moe fie ai kakai o wao tu uni. Unau ilo foki koe motua rea noa whakamana wahi sen miri. Kai ke toiha mehene rea ai. Hua tu he mea koe rea atuai, hua te mea koe rea atuai. Koe toki tō lalo ene ki motu aho o kape fure i. I o rea noa kalaka lasi atu. Pea whakariri a pehe ki motu a. Hena e i kai ke uwhie wheren moia ka e whai he mata whakawha. Kai toha pehe sia ene whau. Mwene huu mai o kore peke ma wheren. Pau pehe ke utukuange re muni ke huhake. Pau longo. Tuku i atu. Mani. Ai ulo koe hoku matahe ene. He ene tolongi mahe toko taha ka te ape mai sen miri. Ko tō mas mahe na alo ko mene o foi video lau he. Hangeni aku lau ita koe pehe koe ko whiwhine kape. Hange koe nai puri ai. He? Pea nai fure ima ke pesi koe usirem fie ilo. Manat whela ku ilo ia ene uskonga ua. Koe vare tui us fai usi. Ene huhu whakavare loi pehe mai. He? Pea kai tako e ku huhu mai pehe seke ne whakamana wahe. Hu mai ku ne os ilo ko fufare ko ni fufare kape. Pea hu mai peo kau he kape along moi mea. Seko ne osi pe foi mea. Manga ture vai pa kei ki ha orea mai whakari iria. Pe hu whakalongolong pe ki tua. Kai aru e whai ko men na usika kei tangutu wharito pe iloto. Iyo, ko mangatu. Mani e ku tō ko warekata. Mangatu ako e usi e nia ko ospoloka mai e iau. Si, ko laka mai o tataha he pe sio. Ko e puria e hako i remu koe ni uke ki toi ase hakeia. Kai kata mai ka wātu umo e me atala mai. Mani sen miri kono mautu e i wātu uni. Ho o kape ta koe ware ke kape pe hono usi koe fuware rea noa ia. So kua o tala mai hona uwhi fonu ape. Ta mai koe fuware rea noa ia. Kai tohea pare maha tae ne huai. Sio mai. Ta alue foi kape iko huat pe te ato whaka hono ulu hono turiki. Huat au kos polo ka furei mai. Ta kokwa ya no kete. Kai ori ke loi pa no foi no tari go pensai. No foi na uspiko. Tari hena uspiko. Kau katuat ke la ina ko ala to tu iko hena ke homo reu ma fana hena ke ilo. Si ie pe oku elo pe ka me kata he ori ia hono. Tu pe ia tono uspiko. Mana e pehe ia lau mai uke ke ilo,
Kai kene ilo ko tuai tolonga fo hingoa ki maman ko tu va mai kaka fo matala no usi. Ta ko vale fai us nai tu fai us pe me folo. Ka ene ke hange ko kai kene fa foi elo si ie. Ha uia ai mai ku kape usange kape hene fai usi u toi whakairi fiange mo whakamala iange ene fai usi. Toi whakamana waheange ene fai usi ana u whakam. Mo e tala vau ko huat ke pesa Thomas mahe ko spoloka mai au. Ko pehe ke huat ane uho kape fure ene pesi. Hua ta kene pesi ko spolo ka mai. Ta mai fine moto me tonga fine moto me va tu ta mai se ni miri kon mau he ni fu fai ka va ni a va tu na kata he ho hanga o kape Thomas mahe kai la pe ka me. Ta ko tu hai usi ke tu pe ka se miri ke kape ho no usi mo tu lo te au mai usi ko pul ya pe no usi hape pa kai la ka me. Mani ko ki siana usi rea no ia ke to amene hu holo rea. Alwatu fai atene ki ta emo. Pe ko na ko longo tai hif ki lalo ko osma elo kai. Ta ko e poto pe longo. Kai ke ulak fure ia to longo ke ngari poto. Ka ko e atunga na ke me ilo la hia ka kai ne tui usi. Mo e hape hono tunga iku hono whana i hono pat nā tui osi. He ka pau na e longo. He ka pau na e longo no whai usi tu a he kei ilo atane. Tā koe nai tui osi. Beia i tonga mo tui. Whai eni molo i tonga. Koe ni aku aia ke hao si ohe foi pari mawhahi Amerika pa ko ai ke ta emo no ki ngutu. Si iye. Talu pano foi kape ita mai ka mesi ni miri ko si low town ni foi usi. Ta ko e tu hai kakai whaka mala ia pehe ni ke tuku me ko turi ki ke hanga lari ta e whaka ngonoa Ko ke na wila na tau. Ko ke na wila na toko se inbiri tai maa tai uto e nia. Nau whainga maha turi ki ka homat ki tu a lari nau to. Kai ke alpeo tu whakarere, mo e kape ap katiri lako tok ilo e kakai taipa usi, he? Pehe kakai a wii kai ke taipa. Kai ilo e tirila, ko ene kape ustui taipat katirila o lolo tonga taipat keto no furemu. Kai kene ilo e ko puna pegi tu a tos whakamanu ia hono foi sika ia la mea kene ilo o te whai mai mea ko ia. Ai koe ke nau whakamata rere i hangenia na ke nau whafoi elo. Whanga usnam e elo. Whira he pulea ake kakai mata elo he fuu. Vare whakakekewa he fuu ure whakakekewa ta e malawa. Ai e to mas mahe ke iro ko ko fure whakakekewa tai malawa ke whai e mea ai ngau ao Filipi i whalakseni ka ke hori ke to e me ko turi ki ko hanga hai ko ke o ke whemari mana tu he mata i mohe uri. Pakini tuhi ngau gogoe ake ke puna ki whei. Puna hake. He ko se miri ustai uto en ko hanga peo tataha hofu. Mata e lo i loto hege au ke sai au pito. Hono i kai ke ongo i ko vongo e kakai ko fie mari. Sike longo tai Amerikani. Longo tai feitu kotoa. He toko e nau rea fie me amoi hun rea lau noa holo he feitu koto. Whao ke pō pula e kakai e Facebook na pe ko nau Facebook ke na mau rea lau noa holo. Ko nau tuha pe ke toko mai ko whare ko hanga kap e furi hinau toke. Taka niko e nau sio ke nau o tanguto nonga me whakalanga rea.
Si e kane kai ke te hua to furi o nau usi he te nau nonga e kei whai pe lere hae i moe. Sot ke usta pari whaalahi kona ko Primrose. Lere kone sio pe koe nau sio pe koe e hanga hataho kapea. Nau lere tu me turiko ia whai mai lango. Fete kai mai pe koe tolonge atu pe wha ere a kauni ata ki a tō masi taufui. Koe puria ere mu homo. Ta koe nau poto pe he puri. Ka nau holo he elo. Si. Pea kai ke na hana tolo ilo he kai ke kea mo atu. Ka pau alo kape hono whanga mihi ki tā ngā. Mate atu hono mihi ki tanga i mea. I sore ki pūna atu kape ke kau mea malere laivi koe ne atu ia. Koe ia. Sai ene elo mani ko hai ere apihe ka hono mihi ki tanga. Koe me alo elo wanga ia veitu he usianga elo. Ka pe atu ke kau mea ko ia. Manatu ko i kakai kovi mo kakai pala ku te nau. Lere pena tolo he kovi ko anga mo uia kia. Whela kure ake kakai na apiuso nau kano mate vare. Pea koe mon pe foi lawia se in miri. Koe mala ka koe toi ha ko fon mala nau kakano ko kake toi ha mea he nau fai. Ke nau nofo hapa nau ongo iku. Nau manini ia he holo he elo pa nau. Mafi he ko whakalongolongo. O si ate foi mea nau, hua te foi mea, a mea koe kumi attention koe Facebook a. Ka koe fusi nā manu i puaka koe na ko Primrose. Man, pe pilire mui auku. Foi tikari ene foi asi. Moe rea fie mea. Ke umai hena turi honga pa i hono matake. Whawha mai gitua. Ke ne iro o toi whai foi kai whare malolo. Kai peke ane me i manini ia ana ke ne iro na e alo fo o hake ke ne fufa e tangata loho fua. He kohai mo ia tohi fo pe ene ki hono ki tunga ane hono fua wahe usnam e elo gai. Puna holo he kovi. Kai ke toha mea ni puna holo ai. Ka koa ko nau toha me he lang. Sia kapana i ke umanga to. Hai mo fine motu a koea mani e te nau kei tā arelo bei maa mani. He ke nau wafe mata. Ka musia. Ka ko nau toha peke. Hai whakamanu ina do. Ke hai whakamana whau ina tolo. Ko nau. Whangaki isika nau tolo. Whakaori pe ia ke tala noa i pehe i heo pe. Ka kua puri hotoko wa e he lala mo he talavo. Pea ha mo he talavo. Ko ori ia pea he. Puna mai ki matakari. Puri atu ia. Puna mai ki matakari. Puri atu ia. Ko fefu si ana. Pari elo kana ko sioni pari elo mei mea. Mani. Mo e pore hange ko ene pore tene. Hai a maa mani. Mo e whakasake ake kovi. Toki ilo he remu ene hae whakatata ne kai pari ko he whakatata he kai pari he fu. Pari kai ke toi hata he fola haka kia fu. La i mea tau resi kuari. Kua ngoi kua maa elo. Kua tō lalo he kua whamatalat ene kaito e ngā kai he kausia nā kua. Au hai kausia nā he. He ene kaito e ngā hia nā tō. Alu atu e a maka. Alu atu e a
Alua te ulu iku. Nani e. Kai ke toha foi tangata he. Tui ake fine motoa. Kai o mai ta koe whanau tama e lare kini. Tupu he kui lare kini pana e. Lare kini be ha koe koe mei. Tangata mo whiwhine. Tos. Ma oe mea ke heo nau whahamuri. Koe ni au ai ke puna hake. Ke kalanga takai holo. Ko koe pe hako whakamala ia mo kui usi. Tui. Tangata te au. Whae e kui ko whanau e tamai ke katoa. Ala ke moene whae ustau ko Brenda lare kini. Man. Whakasake tukutuku aka nuku alof katoa. Koe eke ipe fo hingoa Brenda koe. Fo hingoa iloa he malae oe. Ma ume tari pea. He mea koe tau. Kalasi ate ki whini motoa. Ka ain ke alo whao hoi uta kakaike. Nau ke mo nau. Tā ko hata koe fu container fu te whanoa o se fu sikai. Si tu ako fu puha wal whaos. Kai whakamatala i hono whaka ofa. Si ie. Turi moni pe fu ihu e fu ure mate. Nam tatau pe fu kono fu ngutu ona me fu pari e fu kuari. Kai ke lawe a tala no whai ke namu elo laulo taha pe hono fu ngutu ona tatau mono fu matatunga iku. Tatau to whema fu mea whai e wablare kini. Si. Ka kua puri a te whangaki kau. Mata i tai whare malolo kona me tau malolo. Mani koe whanki manu mau os. Na nau puna hake ho nau ustunga iku uri. Peri a. Na nau pena toku nau. Foi tikari. Koe puna e koe ai tangata pe. Koe foi kumi attention a tatape me ko Facebook. Nau puna pe ko siko ko toa me he whare kuine monga nau holomui. Puhi mana watu itu. Hono ikai ke ongo e Facebook ako nau fie maari e tau ataina. Kai tuku e nau. Piko ia he. Si o mai koe aho koe nau o maa whakawhekiki holo i loto moe. Whakake holo ke kakai. Ka koe toi ha where o ko ure mo. Ko nau toki o ngoi ko nau ki tō lalo pa nau pehe ke nau ki i. Holo mui mai ki mui he ko nau osi. O ngoi ho nau kakano ko nau. Koe ha onga tok holo mui moni ko a o nau kakano ke tai au ngai. Moi ki i hako koe nau tau malolo. Man. Na kai te kesio mai ke hu mai a helala monio. O folahi hope si e nau. Ai kau tā folo e nau o koe nau kai ha a koe na fu umisini fo moe. Kai ha e kikio ave ki whare malolo na e keri kai te kai ke osi e. Wha o ai kiki moe mea. Ilo iha nau hako i remu fie kai a. Ko nau toe puri ai. Ka kake nau nofo peke mau. Tau peke he poko. Whangaki kakai. Whaka mana wahe. Mo hono fo lahi maha nau hakoe. Kala kalase mea koe kai ha ame mea. Nau tolu koe na tuu ki mua taha koe he. Ave mea kai haa koe he. Foi tutu koe na nuku alofa. Na ke sio te foi tohi a he lala mooni. Mani e. Fola re rei mai e he lala mooni ai e nau. Te tau lue peki he walo ai he a lunch vai kono tainu lunchin. Fola re rei mai e he lala mooni ai e nau. E nau.
Oko e ki hako tāwholo mani e. Kai ke toi ha me ano kai haase. Uta mai e fuu. Mi sini fo mea ke keo. Muia ko nau. Apio ave ko nau uta tanu. Ilo peko e ilo nau. Heke hake o. Ko nau heke hake hawa. Ko nau heke hake rewa o. Kai ha ako hena na e whamatala pe. Hei lala mo. Whaka i whia muni hako. Tā koe ko nau pehe. Ka nau mau. Whakamatala e nau kai pisa bongbongi. Moi mata be nau whae mata i whakatafu. Whelau koe he hako whakairifia. Ia fai e nau palagu ka nau maninyo nau kakanoe. Bebe ki matakaria. Sai be me akutoa. Tau ma ngato pore. Nana e pehe e whangaki hapoi. Mo te aipa mo te tuhuat ka poi. Ke tuhuat ka nau hao hao. Hao mau tau. Kakai whakamanawahi. Mo talo ko he lalamon. Koe nau nofo koe nā, koe nau me ai au. Whai koe. Kai haa se whangafu. Moe kai haa pe koe whangafu puha. Ako. Koe nau fu whare malo o nai nā. Keri. Tege o se whare maloroi a kau ki mea. Ave fu mea tanu ai. Tā koe o pehe whanuri kai o mā whengutu holo i rei. Shit. Whanga matai. Whakatafu. Tala na nau tupu mau mea. Mau mea i whi. Nā te puno mo paki. Whangaki hako i whakamala ia ko iloho mou whai tamai. Ko iloho mou whai tonga ane. Whai mui ngahi mari ho mou inloa. Tā mati ho mou whānau. Fure pari peke he mari ho mou whangatoko ua. Whai noa ia. Ko mou repela. Tolo mo mou whirimi whai, mo mou whirimi ko moure. Toi sio a maa mani whiri mo mou whangawhulai tore a whangi ako. Taka uri pela wha maha mo mata usi. Ka maa whai tau lunga. Si? Pea mo mato e tala noa prau te ako mo whai noa ia mo mo ko moure mo i kai mata usi. Whaka iri whia. Ua mo tangu tuifka ko poko ho moure mui maaman ko. Ilo e maamani Ta kono ngā hie ke tupe i motol ke mo wau ki sai au pito. Ka mo fure toka kolongi. Ta koe o mo koto pehe longo. Ka mo kai la ko mo
Panki kakaihia motor. Pea I loa I kalanga ho mau whangatunga ani ke wat ho mau whangafae ke komo na ure. Sia ke palaku I loa e maa mani na mau kalanga peke he kape parielo e whangawhine mātu mariat ho mau whangatunga ani. Aia na whakakauka se muri mo te uaka e peke ure ho mau whangatunga ani mo atao. Kape whanga inloa. Whanga ki hako I remu. Anyway, ko ofa ke sis ko ofa ka ko ka tau ko hokot ta ai lunch vai vai tau ko hokot later